Ǧeḥḥa deg uẓekka, netta yakk d yiman-is. Azekka-nni ad d-asen. Yenna-as i yemma-s: "Aya, ḥeḍren-ten-id ad iyi-nɣen. Tura d acu ara xedmeɣ akken ad sellkeɣ iman-iw?" Tenna-as: "Ḍebber i uqerruy-ik, ferḍ-as uqerruy-ik." Yenna-as: "Ihi ad ɛeddiɣ, ad ɣizeɣ yiwen uẓekka deg usqif zdat tewwurt, tin yettaken ɣer berra. Nekkini ad meḍleɣ deg-s. Mi ara d-asen kemmini, tefkeḍ-iyi-d nnafeɣ, ssiɣ-it-id akken lɛali. Di ṭṭabeɛ ad tegluɣ yid-i. Kemmini err ccek imennan. Ih, si Ǧeḥḥa anida-t, sseɣli-d zɛama igenwan. Err iman-im la tettreḍ, tiniḍ-as Ǧeḥḥa yemmut. At akka uẓekka-ines, d wadi zdat tewwurt." Tin-as: "Ih a mmi, yerbeḥ, ad yekker iɣiz uẓekka. Ad iɛeddi yekcem deg-s, ad yeqqim yexmes dinna. Ad yeqqim ar d-iɣli yiḍ. Mi iwala ur d-usin ara, ad yekker imiren yeffeɣ-d, azekka-nni diɣen akka. D ussan la ixeddem akkagi, deg wass yettili deg uẓekka. Mi iḍ mi iga ad d-yeffeɣ, armi d ass n wis rebɛa. Dɣa atnaya ad d-asen. Inin i yemma-s: "Anda, anda yella Si Ǧeḥḥa? Ad t-nwali neccedha-t." Din nettat terra iman-is, zun tettneskaf la tettru, la tekkat gar ifassen-is, alarmi i ten-id-tesru. Inin-as: "Acu yellan? Acu kem-yuɣen a yemma? Ɛni yella kra yeḍran imi la tettruḍ akka? Niɣ nekkni nesteqsa-kem ɣef mmi-m Si Ǧeḥḥa, neɣ teẓriḍ acu yexdem imi la tettruḍ akka?" Tin-asen: "Ihi mmi yemmut, daymi la ttruɣ akkagi." Inin-as: "Anda yemḍel?" Tin-asen: "Ha-t-at, dadi." Id ruḥen armi d aẓekka-s, ad n-afen yiwet n texjiḍt. Ad yenṭeq yiwen, yin-as: "Ar ṛṛay sɛiɣ cwiṭ. Yyaw ad nḍerget fell-as, yir uyday n wuydayen. D yis ilaqen i wagi, amurḍus imurḍusen." Din netta taɣ ugeswaḥ, kra heddren akkenni. Awal mačči yeɣli-yas ɣef tmeẓẓuɣt-is irkelli. Yas-d yiwen ad yeqqummec, yewwet-it-id s ṭṭabeɛ irɣa. Ad yerfed leɛyaḍ-ines: "Acu i d-yeqqsen akka?" Yernu-d wis sin akkenni, wis tlata akken nniḍen. Win kan iqumcen yerɣ-d, ur yemniɛ deg-sen yiwen. Id ruḥen s ixxamen-nsen, nutni wa ur yenni wa. S ṭṭabeɛ-nni i ten-iḍbeɛ, swayes i sen-yeǧǧa ccama. Alarmi d yiwen wass, mlilen yid-s di ssuq. Mmɣen fell-as ad t-ṭṭfen, terwel yes-k ameḥduq. Id ruḥen ad ccetkin yis ɣer lqaḍi, inin-as: "Ata wayen i aɣ-yexdem Si Ǧeḥḥa bu txidas, ula d tulawin-nneɣ, lqaḍi yeqḍa-aɣ deg-sent. Ay nexla d ixxamen-nneɣ, s ifassen-nneɣ nenɣa-tent." Inin-asen lqaḍi: "Amek akka yenɣa tulawin-nneɣ?" Inin-as: "Ceggeɛ-as ad d-yas, teẓreḍ ma d tidet wayi." Ad yekker iceggeɛ lɛun-is, yawi-t-id armi d-iwweḍ. Inin-as: "Ǧeḥḥa, d acu akka tebɣiḍ ɣur-i mi d-ceggɛeɣ?" Inin-as lqaḍi: "Ihi d wi, niqal d-wwint tlufa, d acu sen-txedmeḍ akka imi d-ccetkan fell-ak?" Inin-as: "Wigi a sidi, llan d aklan n baba. Tura nekk baba yemmut, la k-qqaren akka n wakka. Tura bɣan ad iyi-nɣen, ad awin ayen i d-iǧǧa. Werrten-iyi deg wayla-w, am wakken teḍra tmurt-a." Inin-as lqaḍi: "Amek akka? Iṣar aklan n baba-k, d tidet-ik dɣa ad k-nɣen i wakken ad awin ayla-k?" Inin-as: "Anda ur tumineḍ, atni-d ɣur-k, nadi-ten. Nadi ad tafeḍ lɛalima i yeǧǧa baba deg-sen. Wagi d yiwen n ṭṭabeɛ, ṭṭabeɛ yeǧǧa deg-sen. Nadi-ten ur tettafeḍ ara di tmeccacin-nsen." Inin-asen lqaḍi i wid-nni: "Teslam acu la d-iqqar?" Inin-as: "La yeskiddib, lukan d tidet meqqar." Inin-asen lqaḍi: "Ihi nekk ala nadi ara ken-nadiɣ, ma ufiɣ i d-yeqqar akka, awal-iw ar t-id-iniɣ." Ad iɛedda ad ten-inadi, yaf ṭṭabeɛ-nni deg-sen, akken i as-yenna Ǧeḥḥa, di tmeccacin-nsen. Inin-asen lqaḍi: "Ihi, leḥkem-iw d wa, slet. Ad truḥem ad txedmem fell-as arma d asmi ara yemmet." Ad kkren ruḥen imiren, ad cemmren xedmen tamurt ɣef Ǧeḥḥa d irhasen, alarmi d asmi yemmut.